Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung sep le bawl hawhna ciahnate ah Topa in hong ci hong kemin tunin a Sabbath ni siangtho nuamtakin hong dawnsak thei ahih manin Topa in minthanna neih Sabbath night nei tawntung lai ta hen. A masa in ah hun paizia pulak nang nei ning. Kipatna la ding lem, lamakaite lemsa nei lo la, 162. Khukdin thungetna Pastor Daniel Mung. Tua khit ciangin ah Pasian min phatna Sia VC Mang. Tua khit ciangin ah sumpi hanthawn Pa Tang Pau Neu. Sumpi donsak dingin ah Pa Neu Khup le Pa Kim Neu. Tua Pasian min sumpi don kala Pasian min phatsak dingin ah Lia Jenny Nel Nu. Sumpi amna Pa Pau Neu. Tang Pau Neu. Lapawl khangnote hanthawnna Sia Pau Gum Sian, Sia Sian Pu maw. Tawpna la ding ZBC 388. Tawpna thungen ding Sia Pa mah. Tu-in ah nipi sim i neih zel ahi, maimuak, maithak muakna. Guai, maithak kiom hiam o? Kan thei kai maw, guai ding pahpah ni. Na min, khua, pawlpi, nungak maw nupi? Ka min pen Kim Bawi in ah, kei pen Kawlpi pan, ka pawl pen AG. Nungak maw, nungak lai maw, nungak nawn lo? Nungak lai. Lungdam mahmah ei. Amen. Om nawn lo maw? Om le kilawm sang e guai. Ka min Muang Nu. Kawlpi pan. Pawlpi. Bethel. Nungak lai maw, nungak nawn lo? Nungak lai. Tangval pawl khutbetna tawh biak ziahziah vo. Amen. Lungdam mahmah ngei tun, maithak muakna, mithak hi nawn lo in mai nipi lamah kikhop ciangin ah, inntek vang gamtat ding cih kiphawksak phapha hang ei. Tun ah patna la lamah pai hi ni. I din lamin sa ni maw. Topa Jesu nuamna hong pia dingin, Vankim hong pai leh, lungsim dingin meibak a baisa in, i ngak laitak khong tuak dia. Ute naute i kiging ciat zo hiam, i kha in nuam lutna ding. Nangmah le kei kigingsan hong mu dia, ngakin Topa hong pai ding ngakin. Zingsang khatpeuh palbak tung pan laitak, khatkhat in hong sang pak leh, hong betsak ta Ute naute i kigin ciat zo hiam? I kha in nuam nunna ding. Nangmah le kei kigin san hong ko hiam? Ngak in, Topa hong pai ding ngak in. Biakinn khukdin ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah nangmah hong piangsakpa na hihna le hong tanpa na hihna ka ciaptehna un ah na Sabbath ni nangmah biakbuk ah ka hih bangbang un ah hong pai-in ah Topa biakpiakna kong nei uh hi. A santak biakpiakna ka neih theih nang un ah na Kha Siangtho in ah kote tawh hong omkhawm ta in. Topa Pasian, tuni-in ah hong pai na tanote khempeuh nangman thupha hong piaksak ta in. Nangmah hong bawlpa na hihnate Topa Pasian, a thakin ah ka nuntakna uah nangman hong kipsak kik a, ka biakpiakna ka hihna khempeuh uah lungsim pumpi kha tawh nangmah kong biakpiak theih nang un ah Topa nangman hong huh in. Topa Pasian, hih bangin ah hun nuamtak ka ngahnate uh Topa Pasian, a diakdiakin ah Malaysia kumpite, UN makaite i deihsakna le kipawlna tuamtuamte i hong huh hong panpihna ahih manin ah Topa lungdam ung. Kumpite nangman thupha hong piaksak in. UN makaite Topa nangman thupha hong piaksak in. Amaute tungtawnin ah Topa Pasian, hih Malaysia zong sep le bawlna i zong ka nuntakna uah Topa nangmah Kha Siangtho in hong ompih in ah hong gualzawhpih zel a, mailam hun ah zong Topa nangman hong kepsak in. Amaute in ah kote adingin ah a lianzaw sem thei a, khualzin lai ka hih mah bangin ah Topa ka tun nang uh gam thumnate ka tun theih nang un ah lampite zong Topa hong zonsak dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Tua bang laitakin ah Topa Pasian, ka nusiat uh, ka khua ka tui uh, ka gam ka minam, ka ut ka naute, gal kidonate thuakin ah patau in ah thau gingin ah Topa Pasian om hi. Himahleh Topa, tuni ciang dong nangman hong kepsak a, biakpiaknate nuamtaka zang thei a, thauvui thautang lakah Topa hong kem ka Pasian in ah nangman hong kem a, himahleh Topa Pasian, ka gam uh leitang hong damsak a, kumpi hoih hong piak ding Topa, nangma kiangah kong ngen uh hi. Topa Pasian, nangman kong thumnate hong sang in. Topa Pasian, nangman ka u ka naute, ka pawlpih mipih, ka gam a omte nangman thupha hong piaksak in, hong cin hong kepsak ta in. Topa Pasian, tu laitakin ah hih taka ka om laitak un ah Topa, UN card ngah khin om hi phial mah leh a ngah lo zong tampi tak om hi ung ei. Lampi a bawl thei ka Pasian, nangman UN card ngah a suakta taka nuamtaka ka om theih nang un ah lampi hong bawlsak ta in. Topa Pasian, ka pawlpi un ah ka maban uh ahi khangno camp August 18 pan ah 21 ahi zongin ah Topa, Hope for KL ci-in ah August 18 mah pan ah 26 dong hih geelnate ka neihna uah Topa, nangmah Kha Siangtho in hong ompih a, nangman gualzawhna a lante nong khaisak theihna in ah tuni tuhun a kipanin ah Topa, nasep silbawlte Topa, ka kipat vua na Kha Siangtho in nong tonpih ngiat nang nangmah khut sungah kong ap hi. Topa Pasian aw, lungdam ung ei. Hih bang biakpiakna siangtho ka neih laitak un ah Topa, mithakte zong nangman nong puak a, tuni in ah Topa Pasian aw, Kimboih ahi zongin ah Muangnu ahi zongin ah maithak nih nei ka hih manin ah lungdam ung. Topa Pasian aw, na tanote cidam in ah Mali leitang nong siksak khit ciangin ah a sep a bawl nang a vai khempeuh uah na Kha Siangtho in ompih ta in. Nangmah tawh kinai a Topa Pasian, nangmah hong it hong phawk leh Topa, pawlpi hong bel a, Topa Pasian, nangman a tup a sawm a geelnate nangmah i thuahpihna tungtawn ah gualzawhnate hong piaksak ta in, cidamnate hong piaksak in, nangmah makaihna ka kisam uh hi. Topa Pasian, tuni in ah naupai ahi Nu Dim Lawh Lun, Nu Ciang Bawi, Nu Sian Niang, Nu Huai Tawng, Nu Huai Nu ahi zongin ah Topa Pasian, a dang zong om lai hi Topa. Pawlpi sunga Topa naupaite nangman thupha hong piaksak in ah naupai dampih in ah cidam in ah suak theihna nangman kem a, a kisam sum le paite zong Topa Jehovah Jireh na hihnate Topa Pasian a thakin ah nangman hong kilangsak in. Tu laitakin ah Topa Pasian, a dam lo ahi Siamah Lian Vung USA pan ahi zongin ah Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Cing Za Khual, Pa Nang Thawn Lian. Tua khit ciangin ah tu laitaka zato a om ahi Tanglangpi ahi zongin ah zan mah a, zato pana a tuak sia lianpi ahi zongin ah, mawinu ahi zongin ah Topa nangman ompih in. A natnate uh a tuamtuam om hi. Bek tham lo in ah veng tuamtuam pana a dam lote zong om hi Topa. Nangman Topa Pasian a natnate uh panin ah damna Mangpa Jesu in ah nangman damnate pia cidam in ah nangma hoihna na panpihna a lamdangte teci pang thei phial dingin ah Topa damnate hong piaksak in ah Topa nangma minthanna le damna Mangpa na hihnate a thakin ah Topa nangman hong kilangsak in. Suakta takin ah Topa Pasian biakpiakna nei thei hi mah le ung ka unaute uh ahi Pa Thang Kap Tuang, Tang Lian Ngaih Khual a omna kithei lo in ah, Sui Sui le Lucas te i nu le pate ahi zongin ah, Lia Sang Nu, Lia Muan Muante, Topa Pasian a dangte zong om lai ding, matna henna thong i mialpi sungah om uh hi Topa. Suahtakna a pia thei ka Pasian nangmah na hi. Nangma sungah suahtakna om a Topa, khalam suahtakna, taksa suahtaknate na tanote nangman hong piaksak in. Na ompihna, na makaihnate Topa Pasian na tanote tung mahmah, tu mahmah in ah zong Topa nangman hong kilangsak in. Biakpiakna siangthote Topa Pasian ka kipat laitak un ah Topa, nangma phatna la a sa dingte ahi zongin ah Topa, tuni in ah sumpi hanthawnte ahi zongin ah a diakdiakin ah nangma thu a tangko ding Sia Sian Pu ahi zong na Kha Siangtho in ompih a, a za ngaite a dingin ah khalam thu manpha le thupha lianpi nangman hong tunsak a, ka biakpiaknate uh a bul a lai tawp dong na Kha Siangtho in hong makaihna Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Eite a dinga kicing tak le vuicing taka hong thumsak siapa tungah lungdam mahmah hang. Tuna a zomah Sia VC Mang a sam hi ni. Khutbetna tawh buak ziahziah ni a guai. Hello. I vekpi in ah Happy Sabbath. Tuni pen nidang tawh kibang lo ngiat a Pasian in thupha pia se ahih manin ah tua sunga a om khate hi hang. Ken ka thangah mahmah pen i thunget khit cianga kote hong thumna lungsim khempeuh tawh i sak khiankhian pen tua pen thangah mahmah ing. I lungsim cidam ding kisam hi. Pasian biak i cih pen i lungsim cidam ding kisam mahmah. Leitung i nuntakna sungah an kamlimna kisam, lungnopna kisam, cidamna kisam, sum le pai kisam, pilna kisam, van tuamtuam kisam. Tuate khempeuh lakah a kisam penpen lungsim cidamna hi. Halleluiah. I Topan keima lungnopna note kong pia hi. Tua kei kong piak lungnopna pen leitung i hong piak lungnopnate bang hi lo in ah, note sungah kong piak pen a tawntung lungnopna hi ci mawk hi. Tua ahih manin khamuanna ngiat i ngah theih nadinga Topa ang sunga a paite i hih manin ah, kum 8 huam sung bang i kimuh loh sung pen kei zong kong pai kik ciang Myanmar nong bulh ta mate. Ka sam zong a kang ta hi ve. In ah kum 50 val ta. In ah Pasian in hong hehpih in ah thupha hong pia in ah, ka ciah khit uh ciangin lockdown te khawng, Covid te khawng na sia in ah i dingah i lawm i gual, i naute, i ute, i nute, i pate si ziahziah mawk hi. Ahi zongin ah Topan eite hong cidamsak a, halleluiah. Ama biakinn ah Pasian i phat theih pen thupi mahmah hi. Mundangah pai leng kideidanna vive hi, ute naute. Vanleng tuang leng sum neite a mailamah puan tawh ki-um tuam in ah, amau nek theih om le amau ne ne lel uh e. Auto le zong lum thei. Ei a sum nei lo zaw deuhte pen a tan nihna hi in, ei nungah a tutna neu tiuhteuh khawng tampi tak tu lai cih bang dana mate. A nung gual penah zong i tut hun om maw? Tua bang hun, tua bang dana khualzinna nangawnah, zumah, sangah, na khempeuh ah kideidanna om hi. Ahi hang Topa biakinn sungah pen i siate le a neu penpen, i ta neu penpente, i pastorte a kipan Pasian in eite pen a kikimin hong it sitset hi. Halleluiah. I kikimna pen biakinn bek hi. Leitungah i kikimna maw, i kikimna a hau a zawng, a pil a hai, tua bang om se lo a, unau banga hong omsak pen i Topa bek hi. Tua ahih manin biakinn pai pen lawphuai mahmah hi. Pasian biak pen lawphuai mahmah hi. Phawk thei, i kha mit kihong leh i Topa pen a ithuai sia. A hau penpen, a pil penpen, gam nuamte a it mah bangin ei gam haksate nangawn zong Topan tuate mah khat za-in hong it pen i hamphatna hi. Tua ahih manin i Topa biakpiakna sungah i lungsim khempeuh piakhia ngiat ding hi hang. Phatna lasaknate ta leh, thugennate ta leh, pauan ngiat ding hi hang, hanga eite pen Topa sungah a khuangbulte ding i hi hi. Halleluiah. Tuni-in ka la thak khat hong san ing ei maw? La thak khat hong san ing in, koima zong sa nai keng in, ka khial le zong pan pha mai ning ei maw? I lockdown sung hi ta leh, gam hong buai ciangin gospel zong kipai thei lo. Haksatna tuamtuam tampi hong om ciang Pasian in hong hehpih in, gospel ka pai lo sungin Pasian in la dang dawng tampi hong pia in, tuate mah i mipihte in sa in, pawlkhat in a la phuak ding hong cial in, pawlkhat in ka phuahsa teng lei in, tua bang tawh kei na nungta hi. Pasian min phat hi cih pen ute naute, thupha om hi. Thupha om hi. A kimawk ot hi lo hi. Biakinn sung khawngah zong a kimawk ot hi lo hi. Pasian min i phat nak leh, i lungsim khempeuh i piak nak leh, i tate a dingin zong kicing hi. Halleluiah. Tua bek tham loin i pawlpi in zong vang nei hi. Kei hangin i pawlpi min sia ngei lo hi. Ko khit cianga ka nungdawl dingte uh hong hanciam un. Leitungah Pasian in ama min thangsak dingin na siam penpen lo hang zang thei hi. Hong etteh un. Kei la siam penpen hi lo hi. Ahi hang Pasian i lungsim khempeuh tawh i phat ciangin aman ei thupha hong pia hi. Halleluiah. Pasian min phatna pen mawkna lo hi. A thak itna ci ning ei leh. Zingsang khuavak ni hong suak silsial etlawm si. Singkung lopa pakte palh zizia. Huidam nung hiauhiau tulsing lel a vasate. Lungdam takin Topa phat uh hi. Kei zong zingsang ka thawh hun ciang ka Topa in ta aw tho in ci nong phong zel hi. Zan khuamial sung bang piang cih ka thei lo hangin ka innkuan un Topan hong kem hi. Sihna guam sung ka nawk hang ka lau kei ding hi. Na moltum le na ciang khut in kei hong kem hi. Muvanlai bang ka tha hong dinsak na, itna hehpihna tampi hong pia hi. Sihna guam sung ka nawk hang ka lau kei ding hi. pia hi. Sihna kuam sung ka nawk hang ka lau kei ding hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong kem hi. Muvanlai bang ka tha hong dimsak. Itna hehpihna tampi hong pia hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Aw hoih tak le laman hoih tak tawh Pasian min hong phatsak siapa tungah lungdam mahmah hang. Guaisia misa hia? Nitak le khangno hunah sasak ziahziah lai ni maw? Tuna a banah pai ni inah sumpi hanthotna tangpau neu sam ni inah sumpi dong dingte uh na kiginsa na omsak unla. Halleluiah. Tuni hih bangin ah cidam takin ah Topa maipha zong thei dinga hong kaihkhop a tate khempeuh tungah Topa in ah masa in ah Lai Siangtho sungah hong ciamsa thuphate hong pia ciat ta hen. Tuni-in ah chairman pa in ah, ahi bialbial khat ci-in ah, kei lam pan leuleu bel Lai Siangtho sungah nong sap uh leh hong dawng ding hi, Topa'n ci mawk ahih ciang kei zong bel nong sap nak uh leh hong dawng ding leh la, a nia bel man lua hi leh lai. In ah nung nipi sawn ah pate ni a thu gen in ah, thu gen khit tak ciang a, Pipi Sian Muan nu'n bang ci hiam cih leh, a U Pau Neu nang a koi lam hi mah na le, a tangval lam na le, a papi lam na le, hong ci-in ah, amah bel lungsim siangtho mahmah in siang tak a hong dong bilbel in, thupi sa bilbel ing. In ah ken ka dawnna bel, kei bel bawlung bang tawh genteh leng bel kei a phit mut hi ing. Papi pawl no tuate kisam lai, tua lam, tua lam. Tangval pawl no tua lam, tua ci sam ve nu cin. A ci ding khat kisam hi cia Topa na tua mun ang koih laitak hi na ci ing. A phit mut cih khawng a om lo a pen bawlung kisui thei mahmah lo ahih cianga ina, cih ngei tak dan mah kote pawl bel, ka kum uh a tam pong hi na, upa cih zong hi lo ina, in kum 20 a kival kei pong cih khat a pai pian ina, cih dan bilbial teng khat hi cin, sumpi hanthotna, hi cheng leuleu dih ni. Thuhilhkikna lian 18 a neu 4 ah bang na gen hiam cih leh, na anpal, na lenggah zu le na sathau le na met masak uh na tuumulte uh tawh Topa na phat un ci. Tua lo a dang khat a bang ci leuleu hiam cih tak ciangin ah, hih munte i et tak ciangin ah, i ngah masak i khasumte ahi zongin ah mate, lapgipte ahi zongin ah, ahih kei leh, anpalte, anpal cih tak ciang hih lai bang khuapi sung bang a bel, pulpit nuai a anpalte kikoih in a cih bang om khol kei. In ko khualam bangah neu lai bangah bel tuktun kuan pian cianga June, July kha cih kimkim khawng, August kha, September kha khawngte zong pawlkhat a om zong om lai maw. Mawngphal cihte khawng, nicia cihte khawng a tuamtuam a hunhun a nupite nong tawi in a phelphel a tun lih lei in a. Tuate khawng tak cianga khat veivei an kam lum limci nono khawng, mai a limci nono a nel dikdek sathau zutzut a bang kingkengte khawng pen sabuai nuai a kilui zihziah in a, ko pawl pen a mai a en nuam lua hi maw, a pak dan a ngaihsun e. A kikhop tuahte nute kiangah, "Ai nu, ko hi a tan nung, ko hi a tan nung." Amah inn lamah pen ko neu lai khawngah sum kinei, a tamzaw in sum kinei khol lo in a, zong min kiciamteh thei lele a lem hunhun a pia ding cih dan khawng maw. In a Sabbath school makaite in a tua dan khawng a kivaihawm in a, inn nuam mahmah hi ve. Hih lamah khuapi sung bel tua dan om khol kei in a, cihnopna ah i ngah masaksak i ngah masak van khat peuhpeuh, sum khat peuhpeuh te tawh Topa bia ding cih Topa deihna na na hi hi. I piak tua banga Topa i piak tak ciangin ah i biakna hi a, biakna nam khat na hi pah a. Bangci biak ding, koici lungsim puak ding, a ngeina dan ding mah hi leh le cia pia ding maw, ahih kei leh iksik kawmkawm a, ahi, pia kei leng la kilawm lian sam lua cih bangte pawl a pia ding maw cih Lai Siangtho sung i et leuleu tak ciangin ah Piancil a lian 22 sungah teltakin Abraham i a ta Isak Pasian a piak dan tua munah Abraham hoihtakin ah ki-etkak thei hi. Aman bang na ci piak hiam tak cih tak ciangin ah khat bekbek a neih a piak hi in ah, tapa khat bekbek a nei. I nute i pate in bel ei hun lai khawnga pen niksia puan tensia peuh tawh hong tun philphel un, tua teng tawh tanu tapa suhsuh pawnga kua, 11, sagih cih bang hong nei un. Tuhun tak cianga bel standard lua, daipa a koici namte koici nam a kap tuamtuamte cih khawng mah tawh khet mi lua. Hitaleh ta pen khat le nih, tam penpen ten thum, khat cih bang kiaukiau khawng kinei in ah, tam kinei zo lo. Tuma a kum tul sim phial a, a sawt khin Abraham hun lai-a Abraham in tapa khat bek na nei in ah, tua Isak pen Pasian in ngen lailai mawk ahi ve. Kei bang hi leng bel ngaihsut haksa pian ding a, hia ka bawngte khawng ci zaw dia Topa zong ci kha nai thei ding ka hi ve. Ahi a Abraham in tua bang na ci peuhmah lua na phaltakin a piaknate hoihtakin mu thei hi hang. Siate gen zong tampi tak za khin hi hang a, kei zong nih vei thum vei gen khin hi. In ah ka gen khit hangin ah tua ka gen lai-a om lo zong pawlkhat om ding ahih manin ah, gen kikkik thei leng zong a gui a malin zong a sia hi sam lo napi in ah i hun cih khat zong mate, khat zong om ung in ci in ah, cinopna bang hiam cih leh Pasian in i lungsim hong kalh hi. Iksik kawmkawm a i piak ding pen Pasian in deih tuan lo hi, phaltak lungdam taka i piak ding mate, tua a thupi penpen hi. Nung nipi sawnsawn lama ka gen theih zel khat, tua ka gen nop dan khat, muibun lian lo ka hiam ci in ah tu zingsang in ah Mary pa ka dot leh aman bel hong amen, aman bel deihsakna le itna tawh hong amen mang mawk in ah. Hoih mahmah lele cihsak pong in ah, ka gen nopna bang hiam cih leh kei bang tua lungsim pua thei ka hi ve. Khat peuh i maitang zahtakna khawng tawh sehsuah khawng pia thei, sumpi khawng pia thei. In ah tua pen Pasian in na deih peuhmah lo. In ah Pasian i deihna pen phaltaka mate, lungdam tak le phaltaka i piak ding, piak ding kal ngak lah lianga phal ding hi mawk ahi ve. In ah tua hi in ah Pasian i biakna, i sumpite, i sehsuahte pen a tawm penpen sawmah khat ding hi mawk ahi ve. Lai Siangtho sunga hong ngetna pen in seh sawmah nih a pia a hanciam zo zong om in ah tuate zong thupi sa in ah etteh taksa mahmah ing. Tu in ah seh sawm suah seh khatte, sumpite i piaknate ah Pasian i deihna taktak ahih leh, khat peuh i maitang etna cih bang hi lo a, phaltaka mate, lungdam taka Topa hih banga sehsuahte, sumpite, lapgipte hih banga nong ngahsak manin ah lungdam lua ing ci a, tuate tawh Pasian mai i zon ding, Pasian i piak ding, Pasian deihna hi ci in ah a thakin ah kiphawksak hang ei. Tua zah ci pak ni, lungdam ei. paisa in om, gavante kikingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan tam man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tun zo hi. Gualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo ing. Gulpite kimkawt pai zo ing. Gulpi cip ding bek ngakin, sakawlte a paisa nuam ing. Galvante kikingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tun zo hi. Lungdam ei. I vekpi in ding ni. Thupha Itna siangtho tawh kote hong cing hong kem tawntung a vanglian Abraham Pasian, tuni na mainuai a kong kun uh a, nangmah a biakpiakna phatna ahi sum le paite ka kidong uh hi. Pa Pasian, hih a sumte sim tektek leng zong tam lua pekpak khol lo ding cih ka thei ciat uh a, ahi hangin ah nang in na lianpi na sep tak ciangin ah sum tungah kingak lohnate zong ka thei zel uh hi. Pa Pasian, tua hih mah bangin ah hih sumte a tawm hangin nangmah in hong zeksak lecin vai lianpi sem zo ding hi cih ka upnate hong sansak inla, hong zeksak, hong kepsak in. Bek tham lo in ah leitung mitmuh a hong kepsak na tanote, amau a kepna a vaite khempeuh tungah kha gilo le a nawngkaisak thei nasepna a pawlpawlte tawh hong kipelhsak inla, sumte hultakin a kep theih nadingin ah cidamna, cimnate tawh hong tuamsak lai ta in. Bek tham lo in Pa Pasian, nangma gam zai nadinga nong zatsak sum ahi ngiat dingin nong sansak ding Jesu min suang kong ap uh hi, vanglian Pa Pasian. Amen. Sumping hanthotnate hi ta leh, deaconte hi ta leh, Pasian min hong phatsak a tanote tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah hun nei ding pa Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning. Amos a lian 4, a neu 12. Tua ahih manin Israel-te aw, hih in nang tungah ka bawl ding ahi hi. Israel aw, nang tungah hih hong bawl ding ka hih manin na Pasian tawh ka maituah dingin na kigingkhol in. I sim khiat Lai Siangtho Pasian kammal tungtawn biak Pasian thupha pia suk ta hen. Tu-in ah khangno la pawl a sam hi ni. bawl a semte lungsim thanem hi. Topa sapna aw za uh a, lungdam khin uh hi. Hong Topa ko hi, hong thupiak ngai hi. Zingsang mateng kong ompih ding, lau ken, hong gum ding kong pai hi. Zingsang mateng ompih ding, lau ken, hong gum ding kong pai hi, kong pai hi. Tuipi tung huih nuntak lai-a, tembaw tum tek hi. A gum ding Jesu va pai a, lungmang damsak hi. Hong Topa ko hi, hong thupiak ngai hi. Zingsang mateng kong ompih ding, lau ken, hong gum ding kong pai hi. Zingsang mateng ompih ding, lau ken, hong gum ding kong pai hi, kong pai hi. Nang hong it manin hong gum a, nang tang ding si hi. Siatna pai in a thu um hi, itna tum hi. Hong Topa ko hi, hong thupiak ngai hi. Zingsang mateng kong ompih ding, lau ken, hong gum ding kong pai hi. Zingsang mateng ompih ding, lau ken, hong gum ding kong pai hi, kong pai hi. Sabbath Shalom. A lau ken, nang tawh kong omkhawm ding hi cih Pasian min phatnate hi taleh, hiah Sia VC te hi taleh, den in ah, nungak gel hi taleh, khiatna nei mahmah le tuni in i zak ding kammalte tawh kituak mahmah kammalte za kha, min phatnate za kha i hih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Topa minthanna le pahtawinate a tansa banah tang tawntung ta hen. Hi kong pai ding ciangin ah, ka gen nop thulu tampi tak om in ah, a minute ah seh toto kei ve. 25, 30, 40 cih bangin ah seh toto ing a. Bang le bang le ZAC pawlpi ah pen, tam ka gen ding pen sauvei om lo lel ding ka hih teh, kum 1 ai, kum 2 ai mate, kum 10 ai bang gen mai ning cih tawh nai khat khawng hong kiging hing. En Pasian in ah mimal kim tungah bang pia hiam cih leh tawbo ning pia. Ahi a, tua pen zat siam mahmah ding hi hang tuni. I tutdan pen khel ding hi lian tun. Sawi tut pian lingleng ding. En a lang a kham a le a lang a maw cih dan in ah, a zia ding khat kipulak masa hang. In tuni kong et tak ciangin ah ka siate zong tampi tak mu. Ka siamahte zong tampi tak mu. Ka sangkahpihte zong tampi tak mu. Tua banah ka sangnaupangte zong tampi tak mu hing. Tua khit ciang nute pate zong tampi tak mu khaih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Ka kipak mahmah hi. Sakol lam kom lai in ah, numan in ah thu hong ngetpih zelzel, ka tapa Pauno a ding cia thu hong ngetpihpih hi a, Tang Pauno zong tawh kimu thei mate. Pau Neu. In ah, ka thunget uh ka ngah loh khat uh om lai hi guai. Tua ka ngah loh uh pen a ngen zom ding a, Pastor Daniel le Pastor Thu Mung ap ding ka hi ve. Bang cian pia nuam ka hiam cih leh, Tang Pauno a na heh ken la na zak loh kal in ah, sia kial bek gen ding maw, a dangte na bek na humsak un la. Inn khan nei khat ah i pawlpi sungah nungak a kum cing mawh lo pian khat tawh na koih khawm un la, a zia dan khat na hilh un la. Tua gel pen Pastor gel ap ing maw, thu ngetnget ding dan na hi tuak kei. En ko a thunget khawng bek hong sisi sak en, no na gamtang lo maw? Ina thunget bek hi lo mate, zat ding pawlkhat. Ina hi taka a kisam na mu le zong, kei zong tua lam zong kiva mawh lo hing maw? Ina Sia Kel vaipuak khat lianpi khat hong ap ung ina, a piang thei lo om lo, a piang nai lo bek dan hi maw? En numan in zong lungkim mahmah ina ka um hi. A thei lai bang hi leh mate, tua dan khawng ina gel thei leh. En ciamnuih tawh kibat hang a piang thei thu hi mate. En a Lai Siangtho lamah ciah kik ni. Pasian tawh kimaituah dingin kigingkhol in. Kimu ding bek hi lo, kimaituah ding. Sangkah lai inah phengphe pianin, ommawh pianinah i om tak cianginah siaten a zum khana hong sam ahi ve. Siapipa tawh maitang kituah taktak ciang i aw pong linginah a nidangah a puak khawngah bawlung khawng sui khawm i hang a zum khan taktakah kimaitang tuah taktak ciang hong lem hiau lo hi. Bang hang hiam cihleh kisuanna tampi tak om in. A khatna letsong sang ding khawngin hong pai in a ci level nuam ven ci ne mate. A hang dan ngah ding khawngah i pai ciang kisuanna khawng nei a i pai cianginah i om nuam lo hi. Malaysia zong kisuanna khat nei piana khuasung i vah tak ciang a tuamtuam khawng hong sap cianginah nuam het lo ve maw? A hang kisuanna ne het lo. Muanna laibu teng a kicinginah nei leng bangmah patah om lo inah nuamtakinah kipai thei hi. Tuninah Pasian tawh maitang kituah inah i kimuhna dingah kisuanna om lo takin i kituah theih nanginah tuninah hun tomno khat nai 2 nai 3 sung hun lakhawm ding hiang. Amos a lian 4 a neu 12 ah khatvei sim kik ni. Pasian tawh kimaituah dingin kigingkhol in. Na Pasian tawh kimaitang tuah dingin ah kigingkhol in, na ci hi. Tangthu khat, i takah gentehna tangthu khat om inah, Lai Siangtho Mate lian 22 sungah hun khat lai inah kumpi khat, hih pen gentehna kammal hi. Kumpi lian mahmah khat omin a tapa adinginah zipi dinginah hong kithawi a, tua a zipina, a tapa ading zi a pina mopawi lianpi khat bawl dinginah hong gel hi. Tua a gelna ah pen mi tampi tak a pai dinginah a gam sung mite va kho kawikawi, va kho kawikawi inah, ahi zonginah tua ulian tampite, mihau tampite, siamna nei tampite, mi thupi tampi tak a khohna sung paninah kuamah inah na thudon lo, na zahpih lel, na awlmawh lo inah na om lel uh hi. Pawlkhatte inah, a bawngkap ka leicil huih inah sinphot nuam ung a ci om. Pawlkhatte inah ka zi neih cil hi inah, honeymoon pai phot nuam ung a ci om. Pawlkhatte inah ka nasep ngah ni hi inah hong pai man kei ning, ka pute mai mu kei ning a ci om. Pawlkhatte leuleu in ah ka sum hong kikhiam khanteh hih pawi hong pai man dihdih kei ning ci-in ah a gen tampi tak om hi. Tua mah bangin ah pawlkhatte leuleu a nasemte kho in ah a pai laitakin ah thupi sim lo lua kisa tua nasemte vua in ah a that lum zong tampi om hi ci-in ah gentehna sungah om hi. Ahi zongin ah hih takah, sorry. Kumpipa in ah a mite a khohna kuamah in ah sang zo lo ahihna a muh takteh bang vaikhak hiam cih leh, pai unla na muh bangbang uh hong sam mai un. An lah a minsa in ah om ta a, bawngtal thaute a lim penpen dingin ah kibawl khin ahih manin ah na muh bangbang hong paipih mai un ci-in ah a sap tak ciangin ah lampi dungah a om khempeuh, mi hoih aw, mi pha aw, mi sia aw, mi zawng aw, mi hau aw, a mel hoih aw, a mel sia aw, a vekpi in ah na muh bangbang paipih un ci-in ah a sap tak ciangin mite hong pai hi. A mi thupi a kilawm tampi tak hong pai lo zaw in a kilawm lo tampi tak khohna hong pai hi. Tua tak ciangin ah kumpipa in ah a pai mite sung panin ah hong khuadak in ah nohset dingin ah hong pai kawikawi tak ciangin ah mipi tampi tak sung panin ah khat in ah mopina puan, mopawi puan silh lo in ah a om na mu hi. Tua bang a muh tak ciangin ah bang kammal na zang hiam cih leh, kumpipa in ah bang hangin ah mopuan hong silh lo na hiam ci-in ah a dot takteh tua mipa in a cihna hong thei lo. Kumpipa in mopuan silh dinga a sawm, mopawi sim ding po in ah mopuan silh ding ci-a ngeina zong a kinei, Israel mite sungah zong ngeina a neih khat hi a. A hiang khat in thudon lo in ah mopuan silh lo in ah hong pai tak ciangin ah kumpipa heh mahmah hi. Hih mipa lawnkhia unla kahna le hagawina omna munah paipih un na ci hi. Hih takah Lai Siangtho sungah mopawi gentehna in ah bang deihna hiam cih leh Pasian le mihingte kigawmkikna limcing hi. Mopuan in mopawi sim thei ding khempeuhte neih ding gamtat nunzia hi ci-in ah na na gen hi. Tuni in ah mopawi simna ah a kisam mopuan. Tuni in ah hun khat ni tak ciangin ah mopawi i sim ding a, tua i paina munah a kisam penpen puan i silh kei leh tuni in tua munah lut kha loin a pua ah kahna le hagawina munah hong kilawnkhia ding cih tuni in ah i phawk dingin ah deih hi hang. Mangmuhna lian 19 neu 8 ah tua saihadial puan in mi siangthote dik gamtatna ahi hi ci-in ah na na gen hi. Mi siangthote dik gamtatna. Tua ahih manin ah mopuan, dikna puanpak silh lo peuhmah pen Tuuno mopawi ah kuamah lut thei lo ding ahi hi. Tuni in nupite nong kikhop uh ciang, nungakte nong kikhop uh ciangin ah bang puan nong silh nei uh a le? Sabbath puan ci-in ah a hoih penpen, tamveipi zong silh lo, khui khit ciangah khatvei bek mah silh a nong paipih uh hi lo hiam mate? En pasalte a tal kizial lianga hong leisak uh. Papi pawl ahi a, kisam kei he mate. En ah i duai mana hoih penpente mah hong leisak in ah mopuan sangin ah mate, tua kikhop puan a hoih penpente tawh hong pai. Tua puante manpha mahmah hi ve. Hih takah sia khat in ah Malaysia a nupi teng i puan a neih khempeuh pan a lang zuak in ah Kawlgam huh leng, Kawlgam sangte huh leng, a lang bang val lai dingin ah tua a lang teng tawh effort khong bawl kawikawi in ah ci uh e ve, nupi teng muang mahmah dan hi tua. Ahi a, eng tua puan manpha mahmah i cih sangin ah a manpha zaw bang om hiam cih leh Tuuno sisan tawh a kisawp siang diktanna puanpak tuni in ah i silh ding kisam hi. Amen. Tua silh lo peuhmah in ah tuni in ah kuamah in ah Pasian maipha mu thei lo ding hi hang. Pasian tawh kimaitang tuah thei lo ding hi hang. Adam in ah a silh thuman puan pen ama deihna, a lunggulhna masakin ah a gamtat takteh tua puan suahkhiat kul hi. Amah lulu in ah hong taikhia in ah a guaktang in ah hong om hi. Ahi zongin ah Tuuno Jesu in ah nang le kei hong it ahih manin ah Adam-te tungtawn in ah bang pia hiam cih leh limcing tuuno vun silhsak in ah tua tawh na tuam kik hi. Ni khat ni tak ciangin ah i Topa in hong tan ding a, dikna puanpak hong silhsak lai ding hi cih na lak hi. Malakhi a lian 4 a neu 1 ah, vanglian Topa in hih bangin ci hi. En un, mi kiphasak khempeuh le mi gilo khempeuh a zung a hiang cih om loin buhtu bangin a kattum ding hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin khat zong suakta loin a vekin kang khin ding uh hi. Kangtum khin ding uh hi. Migilo khempeuh bang suak ding hiam cih leh vu suak ding mate, tua teng khempeuh, gitlona kiphatsakna khempeuh kangmang ding hi. A zomah en lai lengah Sawltak a lian 17 a neu 31 ah, amah in leitung mi khempeuh thu a mantakin ama teel mipa a hong khensakna ding ni a hong sehkhol khin zo hi. A mantakin, leitungah hileh thu mantaka kikhenkhol khin lo, a maitang kibang lo, tal kibang lo inah thu kikhen hi. Ahi zongin ahi takah a mantakin ama teel mipa inah thu hong khen ding hi. Tua hun ciangin vantung ki-ukna zia pen zi nei thakpa a uap dingin a meivak uh tawh a pai nungak sawmte tawh kibang ding hi. Nungak sawmte sung panin nga pil uh a nga hai uh hi. Tua a haite in a meivak sung uhah a tui thunthuah lopi-in, ahi zongin a pil nungak ngate in a dimtakin thunin a pai uh hi, na ci hi. Hih takah nungak sawmte a vekpi un ah bang nei uh hiam cih leh meivak tawi ciat uh hi. Lalcin tawi ciat uh. Tungin ah a pil ngate in thunkholhsa nei a, a hai ngate in ahih leh bangmah lo in ah a omsa in ah a belhawmpi in ah kiging mawk uh hi. Hih takah bang hangin ah nungak a pil nga ci se hiam? Lai Siangtho in ah virgin ci-in ah nungak bit, nungak siangtho 10 na ci. Nungak bit siangtho 10. A siangtho 10. A bit mate. Hih in ah, tua in ah, takah nungak hangah a siangtho ci se hiam? A vekpi un ah lalcin tang mei kim uh, siangtho uh. Topa Jesu ang kum kik nang, hong pai kik thei tek uh, kiging khol tek uh. Ka Christ muh theih, theih vante cih 408 dan na gen hi. A vek Jesu ding tek uh. La sim tek uh. Pasian thu zong thei tek uh hi. Hiang hai ngate in kua gen nuam hi hiam? In ah nungak a hai ngate in ah a sungtawng taktak ah nei zo lo. Hih takah pawlpi tampi ah Pasian vangliatna kilang ziahziah ding a, a en Topa Pasian mai-ah kiniamkhiat lote le a kisik na tak tawh mawhna thum a lungsim khak kihong lote kiangah Pasian Kha Siangtho in na sem lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amau idea le na bangin na sem lo ahih manin amaute in nial uh hi. Amaute in bang hang hiam Pasian Kha Siangtho theih lo peuhmah hiam? Kum tampi ama na sem khin hi lo i hiam ci-in ah kiko hi. Reverend Harris, 1890, December kha 23 ah laikhak sung panin ah a kigen hi. Siate zong pahtuak hi. Kei zong ka pa mai Kha Siangtho a pa thei vive i hi hi. Nungak a pit mate ngate Kha Siangtho guah nunung ngah lopi a ngah mah a kisate hi uh hi. Hih takah hong lak in ah thei zong pen a hu thei. Khatvei lai in ah lo kuan in ah gilkial sim i sa mah lai gil lua. Thei lua, va pai in va delh a, ka unau in ka lo limci mahmah na a sung na hawk hi guai. Tuni in ah nungak siangtho a bit ve sawm sung panin ah a pua pan etlawm mahmah na a hiang a sung a hawm na om thei mawk hi. Thuman thutak a nungta nuamte pahtakmite ci mawk hi. Thuman thutak lunggulh mi, thuman thutak banga a nungta nuamte i mite kisawnsawn lai hi. Tua hi takah puatham nasep, puatham nasepna sungah, biakna sungah Pasian sangin mipi pahtawina, phatna, thupisak zaw, min deih, za deih, makai nuam ngiat cih bang mate, tua dan khawng hih nungak siangtho a hai nga sungah pa hi tuak hi. Kah Saul uh kumpi mate, kumpi mah, tau mahmah, Pasian biakna galsim nuam lo. Amah sakol leng 3000, tua sakol leng a hawl galkap mahmah 6000 bang. Tua khit ciangin ah galkap mawng a tawm seng lo. Seng a, nga a tam mah galkapten a ding lo mahmah. Samuel ngak ina om a, khat ngak, ni nih ngak, thum ngak, ni sagih bang ciangin siampipa pen tung thei lo. Hong kipan mai ta. Sem inah biakna tau hong bawl inah biakpiakna, meihal biakpiakna hong nei hi. Ama sep loh ding pi kha hi. Inah a mite i pahtak ding, a mite i lamet ding, Pasian biakpiakna hong, a man khat inah hong nei inah biakpiakna hong bawl na hi hi. Ahi hang inah tua takah Pasian na lungkim lo hi. Pasian inah amah nial hi. Sorry, inah bang kammal na zang hiam cih leh, hoihtak Pasian deihna bang inah gamta hi lecin na kumpi gam suak ding hi na ci hi. Tuni inah kumpipa gamah i om suak theihna inah Pasian deihna tawh kituak a i nuntak ding. I nuntak kei leh ei hong kinawlkhin ding a, ei i omna mun tuni inah i tutna munah midang hong lut ding na hi hi. A telsiam ding inah Topan mimal kim ciat a Kha Siangtho tawh hong lawng ta hen. Tuni inah i tutna munah mi tampi tak a om thei lua na hi hi. Galati a lian 1 a neu 10 ah, tu-in keimah in mi deihna zui ka hi hiam? Ahih kei leh Pasian deihna zui ka hi hiam? Mite pahtak ding hanciam ka hi hiam? Mite pahtak ding hanciam ka hih leh Khrist sila ka hi kei hi. Tuni inah mite i zaknop thu khong gen ni ci leng nuam mahmah ding ei ve, kei bang ka uk mahmah hi ei. Nui ziahziah ding, ciamnuih khong bawl kawm ding ka lai, tha ngah mahmah ka hi ve. Ahi hang tua dan munah Khrist sila ka hi kei hi, ci inah Paul inah na na gen hi. Aaron inah kua deihna zui kha hiam cih leh mipite deihna na zui kha hi. A ngun a khamte kaikhawmsak inah mipite in a pahtawi ding ut ahih maninah kham bawngno milim na bawlsak hi. Mipite deihna bang inah a om na teel zaw mawk hi. Tuni inah nang le kei inah kua deihna teel zaw i hiam? Pasian deihna teel zaw maw? Ahih kei leh mite hong pahtawi ding teel zaw maw? Tuni inah nang le kei tungah kinga hi. Ezekiel a lian 33 a neu 31 ah, tua ciangin nangma thugen a za dingin ka mite hong kisutuah uh a, ahi zongin nangma gen bangin amaute gamta lo uh hi. Amaute a kam uh hoih khem napi-in a lungsim uh ah amau metna ding bek ngaihsun uh hi. Amaute adingin nang pen mite lungnopna dingin zawl la sa-in lasaknate A tum mipa tawh na kibang lel hi. Na thugen khempeuh hong ngai napi uh khat beek zui lo uh hi, na ci hi. Biakna pen angsung metna dingin ah, hi takah a zangte ah kuate pawl hiam cih leh sum le pai, neih le lam adingin ah biakna a zang. Mate, nasep dangdangte, sum le pai ngah nanga nasepnate pen biakpiakna sangin ah kikaih a sa zawte. Tak ciangin ah mi lakah min le vang adingin ah biakna a zangte, pawlkhat bang upa thudot ci bang, mate, makai khat sem, tua tawh nuamsa in ah Pasian thu zong lunggulh taktak nawn lo cih bangin ah om uh hi. Beh le phung teng kipawlkhopna, dah le nopna, kihuaina dinga biakna a zangte na ci hi. Tua khit ciangin ah leitung vai khat peuhpeuh ah, kipawlna khat peuhpeuh, minam vai khat peuhpeuh ah gualzawhna dinga biakna khutzat ah a neite in ah kei zong hong sukha inteh. Leitung lungnop theihna ding le nuntakna ah thupha pia ding beka Pasian a biate. Tuni ah i leitung nuntakna ah Pasian pen thupha sanna bek, ringgit tampi ngah nading beka biakpiakna a bia zong kiom kha thei hi. Tuni in ah sum le paite hi zaw lo in ah Pasian mah i masak ding, Pasian mah a bia taktak i hih ding pen tuni in ah nang le kei pen Pasian in hong zawn hi. Pawlkhatte in ah khangual kikholhkhopna, mate, club tuamtuam, entertainment tuamtuamte ah nopsakna, music tawh Pasian phatna biaknate ah nopsakna, Pasian biakna taktak bang hiam cih ngaihsun zaw lo in ah music gingte ah emotion, mate, feeling teng lutsak mang ta. Tua ciangin ah biakpiakna Pasian lungkim ding sangin ah ei thangahna ding thupisak zaw cih bangin ah om hi. Thessalonica masa a lian 2 a neu 4 ah Paul in ah bang hilhcian dang nei hiam cih leh, lungkimna ding hi lo, Pasian lungkimna ding ci-in ah na na gen hi. Tuni in ah i biakpiakna, ZSC pawlpite Sabbath ni in ah i kikhopna, Pastor Daniel te, Pastor Thu Mung te in ah hong kikhawm maw, lungdam sia hong cih ding hi zaw maw? Ei kia leh Pasian lungkimna ding hi zaw maw? Tuni in ah ei le ei pen question dotna kinei ding hi hang. Piangthak sawm napi in ah si le sa deihna nusiat sawm vet lo. I nawtsiat ding tampi tak om hi guai. Kei zong ka nawtsiat tampi tak om khin. Ka nawtsiat ding tampi tak om lai. Ka zia ka tong ung thei tampi tak om ding nei ve. A gilo mahmah, a piat mahmah, a kampau phengpheng khat kai ve. Ka kitotpih zong tampi tak om. Ka kitotpih lai ding zong om mai thei maw? Ahi hang i nawtsiat ding tampi tak om hi guai. Tuate a banban a nawtsia toto ding. Jesu tawh kinai semsem ding. Amah sun semsem ding. Peter bang nial lai ve maw? Hih pa thei ngei keng, kuate hiam a cih laitakin ah na kampau dan, na om dan, hua mipa tawh kisun teh ci mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i kampau dan, i gamtat dan, i pai dan mahmah Jesu tawh kisunsak ding hi hang. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Hih takah i theihsa Pasian thuman a nuntakpih lote in Pasian itna le Kha Siangtho a ngah kei ding uh hi. Topa Jesu kiang zuan cih ciangin leitung pan paikhia in leitung tawh kizom nawn vet lo cihna hi a, leitungah nungta cih theihnapi mahin Topa lam bekah pangin hih leitung Pasian tangmi khat banga nuntakna hi. Tuni in ah eite pen Pasian i tangmite hi hang, Pasian i kusalete hi hang. I kim le pam ah i gen ding, i hawm ding tampi tak om hi. Tuate ah i kihel a ma i pang ding, Pasian adingin ah na i sep hun hi. Tuni in ah khat veivei Pasian nasepna pen i siate ading peuh, i upate ading peuh kisa kha hi. Ahi hang tuni in ah you are the chosen people. Nang pen tuni in ah teeltuam mite hi teh. Pasian in hong teeltuam hi. Tua sapna na zak a Pasian adingin ah na kipiak leh nang thupha na ngah ding hi. Hih takah mawhna sungah nopsak pian laiteng pen Topa dikna in hong tuam lo ding hi na ci hi. Tuni in ah Topa dikna tuamna i ngah theih nangin ah mawhna panin ah i zuankhiat zong a kul hi. Hih takah a bit a siangtho a pil ngate ensuk ding hi hang. Amaute zan tawntung a ngakna sung uh ah a meivakte uh mit ngei lo, undim flame ci-in ah a mit ngei lo meivak tawi uh hi. Nungak khempeuh pen bang ci cia le guai, Ihmu gai hi ci ve maw. Tuna a ihmu khawng om a leh, a deacon pawl na kiging un la, lukham khawng a kul a leh na pia un la maw. Sia Thu Mungte inn khan sung khawng a kul a leh na kigen un la. Kei zong ihmu thei kei, ken thu gen kei leh ihmu thei. Sang ka kahna sung bangah siaten hiah pai taka in ka etpih mah, ka mit neu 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 muh gawp kha e. Ai thei thu mate, kitawl mahmah, kigim mahmah ahih ciangah en kuamah kimawhsak om thei lo. Ahi hangin ah tuni-in ah, hih nungak sawmte zong a vekpi in ah ihmu. Ahi hangin ah a pil ngate ahih leh pen a meivak uh mit ngei lo kuang tawntung hi ci-in ah hih takah na na gen hi. In ah nungak pilte in ah a meivak uh sathau a dim in ah thunkhol, a thawl dim in ah koih khin litlet uh hi. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi ci hi. Tuni-in ah i nuntak zawh nangin ah pulpit mai khawnga hih dangah ot kaka tawh mate, Pasian thu kong gen kaka hangin ah kei a piangthak ding hi lo. Ka sungah bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho kisam hi. Tua Kha Siangtho i makaihna bek tawh i ma tun zo ding hi hang. Amen. Tuni-in ah Kha Siangtho i sungah tengsak ding hi hang. Tua Kha Siangtho hong ten nangin ah beel hawmsak ding hi hang. I beel hawmsak ding hi hang. Beel hawmna tungtawnin ah Kha Siangtho hong teng zo ding hi pan hi. Tua hi manin ah hih takah tua Kha Siangtho in ah Zechariah tungtawnin ah bang, sorry, tua sathau tui in ah bang bulphuh, bang limcing hiam cih leh Zechariah a lian 4 tungtawnin ah, denin ah, nauteng lasakna sungah zong kihel hi in ah Kha Siangtho na hi hi. Tuni-in ah tua thuman thutak nuntakpih lo a, thuman thutak a zui lo, a gamta lote i nuntakna ah pen tua Kha Siangtho meitui pen ngah kha lo ding uh hi na ci hi. Tuni-in ah Kha Siangtho meivak i sungah om theih nangin ah i gamtatna tawh i lahkhiat ding kisam hi. I beelte a sian peuhpeuh ciang, a hawm peuhpeuh ciang Kha Siangtho nang le kei sungah hong kibua ding hi. Amen. Tuni-in ah a kibuatbuatna zong om mai ta ding hi. A ngah khin zong ki-om kha ding hi. Tuni-in a ngah nai lote adingin ah i Kha Siangtho ngah nangin ah i hawm phot kul a, i lungsim i siansak kul hi. Tua Kha Siangtho ngah nangin ah bang thupi hiam cih leh thungetkhopna, thungetkhopna, pawlkhat, pawlpi bup a mihonpi thungetkhopnate thupi mahmah hi. Hih takah Reverend Herens 1907 a laikhak sungah bang om hiam cih leh pawlpi mite in leitung bup tuama thungetkhop ding kisam hi. Veng le paam pawlno khatte in Kha Siangtho ading thungetna ah hong pawm ding uh hi. Tuni-in ah thu ngenkhawm, thungetkhopna, pawlpi bup in ah thungetkhopna pen thupi hi. Pawlkhatte in pawlpi bup a thungetkhop ciangin a sep ding khawng mah thei phadeuh mate. A ciahna ding mah thei phadeuh, vai dang mah hawm phadeuh, tuate in Kha Siangtho ngah lo kha ding uh hi. Tuni-in ah Kha Siangtho na deih taktak leh thungetkhopnate ah kihel in. Thungetna sungah Kha Siangtho kibua ding hi. Tua bek tham lo-in ah Pasian thukham a zahtakte bek tawh Kha Siangtho in na sem hi. Pasian thukham 10 a zahtakte, a zuite, a thupisakte tawh Kha Siangtho in ah na sem ding na hi hi. Nangma ngeina kipte ka sih mateng a zui tawntung dingin ka lungsim ka khensat hi. Salan lai-at pan ah tua bang dan in na gen hi. Na thu pen ka lung sungah kemcip ka hih manin ah ka mawhna ding panin ah hong kem hi ci hi. Tuni-in ah Pasian i thu, Pasian i thukhamte i lungtangah nisimin ah koih leng kipuk lo ding hi. Tua in ah eite i pialkhakna ding panin ah hong kem ding na hi hi. Pasian thukham in a mun man ah mun hong ngah ciang bekin Pasian mite sungah upna diktak tawh khanlawhna hong piang thei ding hi. Hong piang thei pan ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian thu in ah a mun man ah mun hong luah ding kisam hi. Tua manin ah tuni hih takah Thessalonica masa a lian 3 a neu 6 ah, ute naute aw, kote kiangah na san uh ngeina thu bangin a gamta lo, thadah, a zulhtat ute naute khempeuh na pel un, ci-in Topa Khrist min tawh thu kong pia hi. Tuni-in ah hiah Malaysia om hi ve. a thadah khawngte pel ding maw guai. A thadahte sungah zong Kha Siangtho kibua lo ding na hi. Thadah peuhmah zang lo ding, tapidawte. Nang kisawl ma sem ding. Pasian nasepna zong tua bangmah hi. Leitungah zong tua bangmah hi. Thadahna pen pelh cihtakin ah pel ding hiang. Thadah bangmah sem lo, kimanna nei lo, nuntak zia tawh gupna i ngah ngei kei ding hi. Christ Object Lesson laimai 280 ah. A thadahte in gupna ngah ding ci hia guai? Ci lo mawte. Vantung gam sung om mawkin kilut thei lo hi. Thadah mi kuamah vangam lut thei lo ding hi. Leitungah Pasian tawh na semkhawm lote vantungah zong Pasian tawh mapang khawm kha lo ding uh hi. Tuninah Pasian tawh mah a pangkhawm lo a thadahte Pasian tawh kimu kha lo ding, Pasian tawh kimaitang tuah kha lo ding hi. Tuninah i Pasian tawh kimaitang tuahna ah i neih ding tampi tak om a, tuate pen tuninah kigingkholinah i sep ding ahi hi. Pawlpi mi a tamzawte nasep lohnate ah guah nunung Kha Siangtho kisang lo ding hi. Tuninah pawlpi mite na i sep kei leh, kei hitak a om pak hi nge, themvei sung tawlngakna pak hi, ka paina ding gamthupna hi mate. Pasian na zong sem man keng i ci a leh eite pen a damdaminah a nung ah a ciancian i hita, ei munah mite na lut ding hi. A nungta nasem nuam pawlpite in Kha Siangtho vangliatna ngah ding uh hi. Tuninah a semte bekinah Kha Siangtho vangliatna ngah ding uh hi. I sep kei leh ngah lo ding hiang. Tua maninah pawlpi mi malkim Pasian nasepna masuan nei kiam ciat hiang. Tukum i bulphuh a phawk lai om hia? Bang a le kei va pai-in ama i bang hi ding cia le? Kuan thei lai? Ama i, ama i teci hi ding. Mate, tuninah tu ding a ci hia? Ihmu ding a ci hia? Lum ding, ngap a leh lum ding cih dan hi na. Pai inah amah teci, ama i teci hi ding hi ing ci Topa minthanna ngah ta hen. Tuninah kalsuan khia inah ama i tecite hi ding hiang. Christ Object Lesson laimai 300na, Pasian nasep cih ciangin mimal a Pasian nasepna hi ci maw? Leitung bup gupna nasepna, mimal nasepna tawh Pasian tawh mapang khawm ding hi. Khrist nuntakna sungah sathau nilhna ngah mi peuhmah midangte kiangah gupkhiatna nasep sem dinga sathau kinilh mite hi pahpah hi. Tuninah tuiphumsa bangzah om hia le? Tuiphumsa, tui kiphum, i vekpi phial ci ni mate. Lungdam hi. Tuninah tua tuiphumna pen bang hiam cileh, Pasian nasem dinga sathau nilhna ngahna a ngahte i hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua sathau nilhna ngahna inah bang hiam cileh, semkhia ding, genkhia ding i hi hi. Tua leh i Topa Jesu hong pai baih dinga i ut mahmah gamthupna sanginah a nuamzaw, bawngnawi le khuaizu a luanna, humpi nelkaite le tuunote a tonkhopna, a kikholhkhopna mun luah ding hi hang. Na ngaklah mahmah hi hang. Tua ahih maninah tuate i tun nanginah tunin i sep dingte semkhawm inah Kha Siangtho dawl inah mapang khawm ding hi hang. Tawpna dinginah Kha Siangtho lo tawh Pasian kammal pum theihna inah mawk napi hi. Lai Siangtho bel i simna tungtawnin kigen thei ziahziah kha tawh kibang mah hi. Ahi hang Kha Siangtho lo, pa lo inah bangmah khiatna om lo hi. Tuninah i gente zong Topa Kha Siangtho inah hong lawn kei a, hong ompih kei a leh a mawkna hi dinga, huih lakah mangsuak lel ding hi. Kha Siangtho lo tawh thuman thu theihna inah lungsim khanglosak lo, lungsim siangsak zo lo hi. Kha Siangtho lo tawh Pasian thukham le Lai Siangtho sunga kamciamnate i theih mahmah hanginah nunzia kikhelsak tuan lo hi. Kha Siangtho lo in pilna khuavak hong piak kei leh, Kha Siangtho in pilna khuavak hong piak kei leh mihing in thuman le khemna khentel thei lo dinga, Satan khemsiamna sungah puk veve ding hi, a ci hi. Tuninah nungak a bit a siangtho a pilngate bangin meivak Kha Siangtho a dim phitphet phet in ah thunsan khoih ding hang a, a tawntung in ah kiging kholin i Pasian tawh kimaituah dingin ah kiging ding hi hang. I vekpi in ah i biak Pasian in ah thupha hong pia hen la, Pasian tawh maitang kituah in ah i om tak ciang a laute hi lo in ah a lawp aw, ka ngakngak ka honpa hi lo maw, ka ngakngak Topa hi lo maw ci-in ah lungdam kipak takin ah a muak kimciat in Topa'n mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Hun khakna dingin ah, kei hun ka manna dingin ah Sia Muang in ah Pasian min phatna khat hong neihsakna in ah sam ni, Jesu min tawh. Lungdam hi. Ina siapa na ama la a sa thei dingin ah hun hong pia man lungdam. Tua ciang ina tuni ciang dong Topa na ka nuntakna hong kepsak a, it bang lopi mah hong it ahih manin ah tua tungah Topa tua lungdam ko masa ing. Tua kong sak ding pen Mang pen Jesu ci hi. Topa in ah hih vante, huihte, nuntaknate amah khut sungah om hi. Eite cingtak lopi hita, tate ngei teng pen Topa hong itna hang hi cih pen a thain phawk, hih la tawh phawk ni cih nget nuam hi ngei. Hei diamdiam uh hi. A bawlpa hong bia in hong pahtawi uh hi. Minthanna khempeuh nang a hi hen. Vangliatna khempeuh nang a hi hen. Min khempeuh sang min lian pen a mang pen Jesu hi. Na in sim lei le thangvang, Joshua khensak min ngai pen Jesu. Thang tawntung a tawntung in na minthang den ta hen. Amen. Ka nuntakna Topa, nang tel loin man bei, nangmah hang bek mah tawh tu ciang dong kong tung thei. Man nei lopi mah tawh, it bang lopipi mah, na itna ban hat in kei nong ban lai maw? Minthanna khempeuh nang a hi e. Vangliatna khempeuh nang a hi e. Min khempeuh sang min lian pen mang pen Jesu hi. Na in sim lei le thangvang, Joshua deih pen Jesu. Khang tawntung a tawntungin na minthang den ta hen. Minthanna khempeuh nang a hi hen. Vangliatna khempeuh nang a hi hen. Min khempeuh sang min lian pen a mang pen Jesu hi. Na itna-in sim lei le thangvah, zelsuak hensak min ngai pen Jesu. Khang tawntung a tawntungin na minthang den ta hen. Amen. Semsem ta hen. Kician tak le zaknop taka kha nong vak Siapa tung le Sia Mung, Sia Muang tungah zong lungdam mahmah hang. A pil nungak ngate bangin ah a tawntungin ah a kiging zo den dingin mimal kim biak Pasian in thupha hong puaksuk ta hen. Tawpna la ding lamakaite lemsa na nei uh la 380, giat. Tuni sumpi ngah zah pulak nang nei ning. Topan a zah tampi nong thuksak ta hen. Topa in i hun gelna teng thukim pia le mai nipi tu bang hunah Divine Service hunah hun gelna pulak nang nei ning. Hun uk dingin ah Pa Pau Lian Piang, khukdin thunget Pastor Thang Lun Mung, sermon Sia Khup Khen Thang, lapawl khangnote, lamakai Pa Do Lun Mung, tua teng hi inteh, lungdam. Kei le, i din lamin ah tawpna la sa ni. Topa tawh tonkhawmin bangbang piang ta leh, na lampi khua mial ah amah nung zui in, a ngalte hong nei, a lauhuai hangin Jesu tawh ton lehteh kihtak ding om kei, tonkhawm in, angtang mai nawt in. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah, a ithuai penpen le a biaktak penpen, a vanglian penpen Pa Pasian, nangmah biak Pasian in ah na tate in hong nei kha, na pawlpi man ah kote hong lutsak kha na hih man Topa, nangma tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni in ah kong thumnate hong za in, nangma min tawh kong biakpiaknate uh tuni in a kipat pan a laizang a tawp dong nong tonpih man Topa, nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih hun sungah nangma min phatna late, nangma thugennate hangin ah nangma thu sungah, nangma kha sungah ka gil uh a vahna nop ka saknate hong suaksak ta in. Kote angsung khualna tawh ka genkhelh khakte uh, duphuai hamna tawh ka genkhelh khakte uh Topa, mawhmainate hong pia inla, a hoihte nuntakpih in, nangmah tawh kinai zaw semsem in, nangma i Kha Siangtho guah nunungte a dawl kha, a sang kha, nangma i meivak siangthote tawh a nungta dingin ah na tate thupha hong pia ta in. Tu-in ah zong Topa, ka neih lai uh hunte tawh hong tonkhawm inla, hong makaih lai ta in. ZSC pawlpi thupha hong piaksak in. Nangmah bek mah mitsuan a hong nei pawlpi mite hong suaksak ta in. Ka To Jesu in i veina hong kum kik ni tak ciangin ah pawlpi mite khat zong pelhem loin laktohnate kihel a, vanthak le leithakte a luah ngiat dingin thupha hong piaksak in. Pawlpi hong makaihsak siate thupha hong piaksak in. Mimal khempeuh tawh nangman tonkhawm ta in. Na khempeuh ah na thuphate hangin ah nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Suan le muan dang om lo To Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, kong biak uh a vanglian pen Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Guai, nuam mate. A nuam zaw cian lai ei. Ka na bo pawi ah a lim zaw cian lai danin maw, a nuam zaw cian lai hi. Ai le, Topan tunin ama maipha ngahsak ahih man nakpi tak i lungdam hi, i kha muang ei tawldam hi.